Atalo fatu wa Samoa ala Samoa Entertainment TV mai pia ile nei fo yaso. Ole wa matai ona tapena ia nga dwenga ole nei fo yaso fa mai aina ina o amata na fai fo le la ile aso no na se full fale nei o Tesema. Le na usia ile fono puli ole nei fo tapsanga. Le no fo inga le o amata nei ale vainga fa upu fai ale fa tua ile tua Samoa o tasi. Ile fono se mulmule al palmene sulfitu le na uto fa fonga yai le taya ona nei la le sa no fa afta yai le fionga al palme le fionga fia mena o mi uta afa ile tau no unga o ta penanga le office o le fono mo le aso ai o le fa aftai I upu pa ia le ana tamu ai le aso mai fa pa ia tu ai foi I fai pule fa tauto ai o I tu malo ai o nga luenga komiti fa palmene ma tupe fa au popo fa soso ai o tu la fono teu o tupe maua ai o lana fa manuanga ile mota masamo au usi mai fa fonga ile atoanga le nei o lana sa noanga fa manuia e fa malo I lo fionga fa pelum tanga duenga e tu sai ma le tape nei na o tato nga duenga fa nga solo o le au nanga mo le palemene o Samoa ia o le foi ua mawhai o na whatino se tasi o sauninga tāua o le whatauto ina o nisi o suifou I le mai atu whainga pālu talaiti. Ai au foi o na toe whaanga solo I tua se vaai I le tau au whianga a mata o le ripa inga sifurfitu I le masina o se tema ia man ngā ruenga sa whatino o le tala autu o le tupe awa o le nā lava e pei foi ona whaupopoina I le tala whaupopo ni tai au ia o le mau ainga lava e tua ia I le malo I le na whasoa ma le whatinonga o ana ngā ruenga ma e le titi le nganga whaftai I lau fionga I le whunga whetalai le whatautenga o mta upu ma ngā ruenga a le parlemeni o te fia faise upu whapitoa e whaftai ai le tapenanga o le whono tatalo mua o le pae inga le nei. E peo na sa tātou awai ai le nei tai au fōu. Mai o te manatu o se tai ala tā ua fōi lea I le whiau fola o le nei tai au ma le whiau. O leo lo whapea mai. Atia e ina o le tino. Whāwau le ngā ruenga. O te manatu lau fionga le whongwhitalai mana mamalu al parmene, mai tātou uma ua poto I nei tae au. Ua lava tā oso ai le nei parmene, I le whiau mō lona wala auina. Awa upu whai ma pūlenga whaare malo, le tātou whaau auina, I nei o tātou tūpulanga. Ia ai mai se le pae inga sifulu fitu o le palemene. Le tātou tau aveina o le whainga malo tūto tasi o Samoa na whaavae e o tautua a ma o tātou mātua. E fia whaise upu whapitoa e pi iama fo I saunoanga I lau fionga. E whawheroa ia tuai ia fionga ia li whaipule sa whatauto ina I nei tai au. Le tō whaia fui ono, le tō whaia maulolo, le fionga ia tangalo tele, le sunga ia ai ono, le fionga ia laumatia manu, lau fionga mai ava fui maono. Ia whapea lau tō whale o mawai. Whatalo whatu, whaftai le alofo le tua, wa tau lau o le whamoemoe. Ia ma ua whaupopo mai ei pou o le mauta o Samoa, sa o tātou talitalia. Malo le tau, malo le finau, ma e tau wala atu fo I au tō fionga le whamalo I au tautu malo. I le whatino ina o le tiute
o le whaia lea o le whiriwhiringa mo sui o le palemene o Samoa. Sa ngai e ini ia ai o tai, ia manuia lo tūtūlai mai. Ia whātamau a inga ina le tō whāma le uta e le atua. A waso tō sao mo upu whai o Samoa. Ia uti manatu lau a whionga i le whongwhitalai. Ua whata oto nisi o ngā ruenga e whaaua wai. Ia le tātou polkalame o ngā ruenga mo le parimene. E pe ona sao noa iai e le tamaitai minista o tupe. Ma o whapena ona whaanga solo atu i le komiti. O lea fo i ua whataatia i lona whaitaunga mua mua. Ia le tū la fono, te unga o la fonga. Mai o te manatu lau whionga le fonga whitalai. Ia, mamoli atu ia, le nei maota, le palimene, lona sfole fitu, i le nata usanga fau, i le langi mama, ma le soifua le lei. A vere iel nei ava noa e whai o tuai sa matou whaamitalanga. E mamoli atu ai ia mo ngā lofa. Whaamanuianga. A wāsa ke risi masi file mu ma le fia. Ai mai se o se tau sanga fau. Manuia. Ia manuia lau fionga malmauta. Manuia le tāpua inga o tātou whātasi. Nei aso. Soifua. Na te wawa no fo ila fionga le fonga patalai. Li o papa li i ta eu ma se pao. I le mana o atu, o le taitai o le ituangai. E whaaleo ia nā i o na mo'onga, nā whio atu mai atu. Ma ue pe ana tawharo whinangalo. Ai, whatauto uma tātou sui. Lea ua le whatauto ina. Sui ta mai tai e tō lua. O le vanga nei. Ato ia le 10% pe on pasi e tono al morto le nei. Pa wale o le nganga. Sa manatu te whale o ina. Tātou te fia whatasi o mai. Tātou te le i hanga i atu i le whamamaluina o le asu whanau o le tātou o li whaola. Sa ia le manatu. E mangaro mai i nisi mea. O manatu i eila o fionga. Taimi e whamapolo folai mea patu ma mea vanu. Ai tātou anga i atu tātou te fia whatasi. E le soifua mai o le tātou o li whaola. A le foi ua o matau. Wa uma na fole malai. Ia lo finangalo. Ia le se matu upu. Le angal pule atona wai wen foa. E taluai le whataua. O ia te tau tina. Ia wale mwhaya on mato le tapa enas finangalo o le whamsnonga. Le ngan tupu mo mua mta upule nei te enai le whatautoi no matou. Ia le fo wato tupu. Pawana si vaianga. Sa o manatuai o mea wato tupu fatea. Hai anga i lumal tātou ngalwa. Wala ele o ngā tātou ta wai le swafa pa ia o le atua te tonu le mauta le nei. Ai whapea o ngā tātou whaia ia mea. Ai mai se o lo manino le whawai. Wa uma foi o ngā tu ia ao. O le au malu le malo. A le foi ua te ena finangalo le au malo.
Pawalea. Ia. Ai, O leo wa maua le. Wa talia le tulanga waiai lau fai unga. Ia. Talia tatu walu mau e ko manatu la foa o leo wa mai le fingal. Ia mania tele Christmas ma tau fo. Tatu walu fai vel samina. Al fana mai o le tatu wali. Ia soi fo mai manuia. O le whainga malo al whatuatua i le tua Samoa utasi ua tūra mai na sāu noa o na taitai ia whaia ma le alofa a mio tonu ma le alofa i tangata e ana le tunu. E tau manga o le whailo inga mulimuli o le nei tausanga le motufono lea na whatau ai fo ma le whatau tonga o whaipule e fitu e tūmalo e fitu lea na tatoe ai mai le whainga parota lai titi i lona o te lenga. tu au lungo tu spaia tu au tom tau lungo tu spaia tu au tom tau lungo tu spaia na we malo tu tonga ia fai tau le lelo tu tonga ia ma tau le tele lo suafa ia ma le tele o la mtia manu Matthew winko posal o tau to ile tua ona malo malava o le a o whamaoni me tau aveina tonu le lotanu o whamaoni le malo to tasi o Samoa. Ma o le a o whatau nuina ma le tau ai ma le whamaoni o tiutu e ave ai o se sui uspona o le palemene o Samoa. Ia fisoso ani mai le atua ia te atu. Ia, se nu tu au ma. Ai tu spaia fai tau le ma afo fo le tua ia mai lava le palemene le ua tati atu ai nei i le laulau o komiti whapalemene te unga o tulafono tupe maua i le mai ai ona pasia o lona whaitonga muamua ina ia toi aba ese ai la fonga a faife au o le lua pe sufitu lea sa amata fa mali tal mai Januari o le lua pe skulvalu mai le tolu skulvalu e kalesia SSA Samoa sana o le kalesia fa apotoa Kirsiano Samoa o le paka sa lava na fa leo lo lato te ile tu la fono matula ia i fa msidonga fa itu malo fa fenga inga e au le lima se fulu e mulmuliane fa lea o ngaina ele fa msidonga le tangi ale mtanga duenga o la fonga le tai na sui le whainga malo ai o lisi le forfulanga rak pa ukwai ele fas e le o alo ese mai ai i lana anabatau o le solo ia o la fonga whaihi au tala tueturi loa i le aita ala for company valele le Samoa Airways e fasu 5 miliona tala i le whaptunga tupe inivesi ale autos po le Unit Trust of Samoa na te ena ai ele autos le mana o le minister talwai o tupe le fionga sili epa e whaalili watu ia le na aita ala for whai ai masia o le autos i le company valele le Samoa Airways ile manatu fatu la fono le ofisa lo ia le latu loa le na talo sangaina ele minister o ngafa ma valele po le vaia le valele le fionga le tinu u Wayne Fong e mata tuina ia le tatianga o tulanga tatupe maleanga ilumo le Samoa Airways walia ema yai ia le loto yai o le autos male afianga o le company valele wale mafa yai le taiminei ona tutongi tupe le autos ai ole autos o lo te wai ia tupe atangata e whawhainga alue ngai mama waini whasilinga ile taimi nei ole se valele ua pasi a kabineta le toe whawhoi ai o lo tu mopea le aitala fast 5 miliona tala ale Samoa Airways ole tolo ile nei o asa talo na tau nuu ina ole ele o New Zealand le silia le selau o li po langa tala bowol tatu tulu mo ngā ruenga whaavai taimi lewa malanga tuai Hastings ile Mr. Apple o tele whamanianga a inga Samoa maua mai i ngā ruenga nei whaavai taimi e pefo na mōli mawina e le tasi le nei o tamata lavo le sunga William po o Vili amu
Mai lava fo ile fio anga o tasi e pe na moli ma wailo na faltua. O la me wa e mali ai ia o ele tina po faltua fo ia alu lo to lua ale ua latal Krismasi. Ma futai a inga. Yo se mga iya pa nga wa ni. Ara i mo pa ni ni. Kamu kan ko pila pa nga ya au. Fa fia le na alu lo ainga le malanga ia. Ole fa ai vai ye. Fai ba. Le tio o vai wo truto fal palangi o fia to tabali. Yo wa ya ka ba le kai ko inga man makua ya kasi na ni pa de wa ya pa de palangi. Okay. O le ala fa mo le ala to ya lu fo i nei te mi la fa mo o yai. Ya o le mai ka vai o le la fa de sifadi. Ya le la ama ka de uso fa sa ma sa ya ai pa o mai mai. Ma le ai sa ya ma pide ka mai ki mo le ma ka o le ka so fo. O ye se pisinisi wo tu te mi le nei ai po fa fela na tu o e mata mai ti ala ai ngai tausi o le anta pinanga na fai tamatu ai oto. Ya o le sia ke ngai o le ba manga. Ya le la lu ka ma le ai ya la wa ku. Ya o mata ma sio ka ba ya ma fa nga o le ba manga. Molini alo fa ngai ai ngai ine ai mai sel tamal ai ngai la alu. Krismasi. Mole ko lo fa mai si ba si ba. Mas malu. Mole lo fa mai ma ko si. Ani si ko si fa ha. Dia mal mo ko anya ako mara. Lo fa mai ba ku ya bidan. Tai la. Ai ol moli maule nei le fo i matai tala vo mai le tu mano faleata. Le sunga le ati o nio te wamo. I le misi ai o le ainga. Ai le ngata le na o tiute masan yai. I le nuu. Ai olo na fio anga o tuamua. Male tsengi, le fto ai malanga le pesa ai malang momo. Kai mo fa si. Le fa no ai le fa la mele so. Olha ele na você não morreu aí. Ele vai misia mas ficar numa panal. Motor lua e ainda vou me meu lá e material se de novo se ele não vai panal tipo lá uma. Ya la misia por so so lua me panal. Aí eu vai ter Christmas. Ya, ele tu como na ele fez ele vai tal. Ele tem os fia agora. After mama não panal. Ele está no corpo malangia. Mas vou ter Agora se não fosse uma tama nem vai ter meus filhos malanga tu ya tu mau. Iya, malo. Ya manuel malanga, manuel Christmas itu sa ko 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 sa ba. Ya. Le Samoa Entertainment TV mai yo pia. Hapo po ngale so taya o le lo ko le tu ai pasoi foi.